fi did done, because fi turn up. Seh DJ gwaan go siddung, because fi turn up. Tell dem fi pack up and run, because fi turn up. DJ gwaan go siddung, because fi turn up. Tell dem fi pack up and run now. Put yuh pant come off a di right. Mi have two stick and di mic. Admiral, come off a di left before mi use di bomber and box it till yuh deaf. Michelle all smooth. Threat mi electric chain, mi a go shock him to death. Wait deh man, a who dat a come? Little road work left, but most sections done. Wait deh man, a who dat a come? Wait deh man, unu think mi did done? River has one and two sections. Amity Hall looking good. Golden Grove not bad, drivable. Only leg that's not finished is between Bowden and Golden Grove, and it was about 400 meters. Wait deh man, a who dat a come? Common ticket.